Oke sahabat satwa, kali ini kita proses pencarian burung di daerah kuburan. Biasanya burung apa aja mas yang ada di sini mas? Burung endet, peranjak. Peranjak biasanya mas. Iya. Pleci gak ada ya mas? Nggak ada sini lagi. Kemarin sampean itu dapat apa mas? Yang di sini mas? Awat sogon, Gogon, sogon. sogon. Iya. Apa itu mas? Lebak ontong, seperti kolibri. Oh, seperti kolibri guys. Jadi sejenis kolibri biasanya juga bertangkringan di atas pohon mangga ini di dekat kuburan Wah, tahu. pemakaman umum. Dan jatuh. Ada yang dengar sesuatu? Jadi, Pemakaman warga ya guys, lumayan mencekam. Hati-hati patok kuburan mas. Tidak ada settingan ya guys. Kalian jika mendengar sesuatu, maka itu bukan settingan. Itu memang murni suara kambing. Mungkin karena sering dicari di lokasi yang sama, sehingga banyak burung yang sudah tidak tinggal di sini ya guys. Artinya sudah pindah ke tempat yang lain.